Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen ei Kawlgam a dingin a lungdam huai mahmah hi. Tan 10 sang naupangte laiphi ni ahih manin ah, tuni panin laiphi a kipan ahih manin ah, tuni a laiphite khempeuh in zong cidam lungnuam takin laiphi zo in ah lai onna thupha ngah ta hen ci-in ah, sang naupangte a dingin zong thu ngetsak ni. Tua khit teh tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Matthew a lian 20 a neu 17 pan 28na sungah zong hih sang naupangte laiphina zong tawh hong kituak mahmah hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu hiam cih leh Zebedee i a tate a dingin ah, Zebedee i a tate pen kua le kua hiam cih leh nungzuipi James le John te hi. Tuate a dingin ah a nu in ah Topa Jesu kiangah ngetsak hi. Bang ci hiam cih leh, na gam nuamah na pai ciangin, vantung gamah na pai ciangin ci, vangliatna tawh ukna za na neih ciangin, ka tate khat na taklamah, khat na veilamah hong omsak in ci-in ah a nu in ah ngetsak mawk hi. Tua ngetsak ciangin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, nang na nget na thei kei hi, ka dawn ding haite na dawn zo ding hiam ci. Dawn zo mah ning ci teitei hi. Tua khit teh bang ci lai hiam cih leh, na dawn zo mah ding hi, ahi zongin ah hih pen kei piak ding hi lo a, vantung a om ka Pa piak thei hi, ci teitei hi Topa Jesu in ah. Ahi zongin ah hih a nu i a ngetsakna en lehang, Topa Jesu i a it pen a nungzuipa pen John mah kici veve. Topa Jesu in ah mel kikhelna mual tungah kai in ah a mel a kikhel ciangin zong a vei-ah a takah a nu a nget mah bangin ah James le John te om hi. Cihnopna in ah a thungetna ngah hi. Tua khit teh hih a thungetna tawh kizui in ah Topa Jesu in bang gentehna pia lai hiam cih leh, mi pawlkhat in ah a nget thei lo. Tua khit teh tu lai-a gam uk kumpite in ah amaute ukna pen aana tawh uk lua in ah a mite nopsakna pia lo ci hi. Tua tawh na genteh lai hi. Cihnopna in ah thu i nget ciangin ah, i ngetna i ngah ciangin ah tua aana pen bangci zat ding cih hong hilh nopna ahi zaw hi. Tua ahih manin ah thungetna thupi in ah a nu in a ngetsak ciangin ah a tate in ngah takpi. A ngah khit ciang zong a tate in ah tua amau i a ngetna aw pen hoihtak mah in ah Pasian deihna tawh kituak in ah hong zang siam hi, nungzuipi James le John te in ah. Tua bang a nget laitakin ah zong nungzui dang 10te in ah a theih ciangin ah haza hi ci lai hi. Ahi zongin ah a nungzui dangte i a nu a pate in ah James le John a bang na ngetsak lo lai hi. Tua ahih manin hih i ngetna, leitungah na i ngetna thupitna tuni in ah zong nu le pate in ah i tate tan 10 laiphite a dingin ah ngetsak ding, gong thu tampi tawh a on nang zong ngetsak ngiat ding. Tua i ngetsak khit ciangin ah hihte, hih bang hangin lai ongsak nuam i hi hiam? Pasian a ding, Pasian na a sep nading hi cih zong phawk dingin ah lai on khit ciang bang sem ding? Pasian na sem ding, siampi suak ding hi pah lo, nungak siangtho suak ding hi pah lo. I om omna munah i sepna peuhpeuh Pasian a dinga sem ding. Pasian na sem i cih ciangin ah Pasian pen nasep ding kisam lo, huh ding zong kisam lo, ama ding kisam lo. Ahi zongin ah mi cimawh i huhnate, mite tungah gamtat hoihna i lahnate pen Pasian nasepna hi. A hehpih huai mite i hehpih theihna, i huh theihna. Tua ahih manin ah hih tan 10 ong ding pilna ngah dingin ah tua pen Pasian a dingin ah mite hoih nading, leitung a hoih nading, mi khempeuh hoih nading, mi nuamsa suah nadingin ah i pilna i siamnate zang ding cihna hi. Tua in ah tuni thu i ngetsak ciangin zong i tate zong pattah pah ding, tan 10 on khit ciangin ah Pasian thu lamah a on ma ah a neu pan kipan pattah ding, Pasian nasem ahih theih nadingah hanciam ding. Pasian deihna tawh kituak a gamtat theih nading. Tua ahih manin note in na nget uh hangin na thei kei uh hi a cih tua hi. Tuni in ah thungen tampi takin ah tan 10 on nading bek ngen thei. I tate a ding no a na bawl thu ngetsak, ahi zongin a on khit ciangin ah lungdam zong ko lo, biakinn pai ding zong pattah lo, nu le pa tungah itna a lah nading zong thei lo cihte tampi om hi. Tua ahih manin tuni Lai Siangtho in hong phawksak in ah bang hiam? Nu le pate in ah i ngetsak le i tate in ngah ding. Ahi zongin tua a ngah thupha pen mite phattuam nading, Pasian a ding, mi khempeuh a ding a zat siam nading zong i hilh lai ding le i pattah ding kisam ahihna thu phawk ni. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a i sim Lai Siangtho phawkin i nuntaknate ah i tate a ding thu ngetsak ciat ni. I ngah thuphate zong zang siam ni. Mi khempeuh a dingin mite phattuam nading Pasian deihna tawh kituakin zang siam ni. Tua bang i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.